Ahorita vamos a hacer la prueba si es verdad que en el mar muerto uno flota. Entonces vamos a hacer la prueba con Cami. ¿Listo? ¿Ahí dónde tú estás? Ahí estás caminando. Sí flotas. Y uno intenta meterlo y ¿No se puede? ¿No puedes hundirte? no puedo subirlo. Hazte boca abajo, pero sin meter la cabeza, la cara. Y aquí el agua llega hasta la cintura. Yo tengo metido mis piernas. Qué chévere.